Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Artika Sukmadewi dan nama saya Meisri Anggraini. Kami dari SMK Muhammadiyah 3 Kuala Lumpur. Oke, di sini kami akan memberi tips cara membuat obat tradisional untuk mengatasi batuk. Oke, untuk bahan-bahan dan cara pembuatannya, mari sama-sama kita lihat yang berikut ini. Di sini bahan-bahannya cukup sederhana saja, yaitu 1 gelas teh panas dan jahe secukupnya. Oke, di sini mari sama-sama kita mulai untuk membuatnya. Cara yang pertama yaitu kupas jahe hingga tidak ada kulitnya sama sekali. Dan inilah jahe yang sudah kita kupas tadi. Lalu setelah itu bisa kita potong-potong sesuai dengan keinginan masing-masing. Lalu kita campurkan dengan teh panas tadi. Oke, mari kita campurkan. Bismillah. Setelah kita masukkan jahenya, kita aduk agar tercampur. Dan dengan peringatan ini tadi tehnya masih teh panas. Kita tunggu beberapa saat hingga hangat dan rasa jahenya sudah terasa di 1 gelas teh. Gelas teh panas yang sudah kita beri jahe di dalamnya sebelumnya. Untuk peringatan sekali lagi, jika pada saat Anda hendak memasukkan jahe ke dalam 1 gelas teh panas, pastikan teh tersebut panas agar aroma jahe dan rasa jahe bisa terserap ke dalam teh yang ada di 1 gelas ini. Oke, jika sudah, tunggu sampai hangat dan mari sama-sama kita coba. Di sini pada saat saya minum terasa sensasinya hangat. Itulah tadi salah satu khasiat dari jahe, di mana dia dapat menghangatkan tenggorokan, juga dia dapat mengatasi batuk. Jika Anda sedang mengalami batuk saat ini, silakan coba resep tradisional dari kami. Semoga bermanfaat. Dan demikianlah tadi proses cara pembuatan obat tradisional yang bernama teh jahe yang bisa mengatasi obat batuk. Semoga teman-teman kalian dapat mencoba dan menikmatinya. Oke, demikian dari kami. Saya Artika Sukmadewi dan saya Meisri Anggraini. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.